Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi faqqaha fid din wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alaz zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukurillah, kita di pagi hari ini, di subuh kali ini, selalu diberikan hidayah taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu kita tadi sembahyang subuh berjamaah, kemudian membaca wirid-wiritan dan diteruskan dengan kuliah subuh Ramadan. Mudah-mudahan apa yang kita kerjakan, apa yang kita niatkan, semuanya mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan menjadi amal simpanan keselamatan kita dunia wal akhirah. Amin, amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kembali kita membaca hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu tentang kelebihan orang yang menuntut ilmu. Di antaranya hadis riwayat daripada Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Rawahu Ibnu Majah. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa yang menghendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan dia khairan, akan kebaikan, yufaqihu fid din, maka Allah akan pahamkan baginya pada masalah agama. Artinya, Nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan kabar gembira kepada kita, umatnya ini. Kita handak tahukah orang tu orang nang baik menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang nang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi orang baik, itu di antara tandanya adalah orang itu diberi oleh Allah Ta'ala pahaman agama. Diberi taufik hidayah oleh Allah Ta'ala, orang itu handak memahami agama, artinya inya handak belajar, artinya inya diberi oleh Allah Ta'ala taufik hidayah untuk menuntut ilmu agama. Jadi bila kita itu senang menuntut ilmu agama, belajar nang wajib-wajibnya, belajar tasawuf, belajar tauhid, belajar ilmu-ilmu yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang diajarkan oleh guru-guru kita, para aulia-aulia kita, para ulama-ulama kita, para guru-guru kita, habaib kita, maka syukurlah kita kepada Allah Ta'ala. Berarti kita termasuk adalah orang nang dikehendaki Allah Ta'ala menjadi orang baik. Mafhumnya, apabila kita itu dikehendaki oleh Allah Ta'ala menjadi orang nang kada baik di hadapan Allah Ta'ala, maka kita kada diberi hidayah taufik oleh Allah Ta'ala untuk menuntut ilmu agama. Kadada handak mengaji tu pang sudah, kada handak sekolah tu pang sudah. Amunnya sekolah jua misalnya ampih. Nah, sudah kadang-kadang ya tadi kuitan handak banar anak jadi orang baik, ya kalo lah. Mama handak banar nih, mudahan anu guru aja anak ulun yang kaya pian, mudahan anak ulun kena jadi ustad jua, mudahan kawa di kampung disuruh macam-macam, disekolahakan ke pesantren, ya kalo, pas saja itu sudah jalurnya nih, pas saja handak jadi orang baik tuh disekolahakan ke pesantren. Nah, ternyata Allah Ta'ala kada mahandaki inya misalnya nih, ya bulik teh inya. Napakah sebabnya? Panggaringan kah? Kabur kah? Melanggar peraturan kah? Misalnya, intinya orang ini kada diberi hidayah oleh Allah Ta'ala, kada diberi taufik oleh Allah Ta'ala untuk menuntut ilmu. Nah, ya kah? Tapi kita jangan putus-putus asa, ya kah? Biasa pulang kita coba dirayu pulang. Ya, kita kada tahu pang kita nih han. Kita ni termasuk orang nang dikehendaki Allah kah, kada kah? Jangan bepasrah haja langsung, ha, aku ni kalau kada dikehendaki hajar. Mengaji dahulu. Man jadda wajada. Siapa nang bersungguh-sungguh, dapatnya kena. Diberi Tuhan ai. Hah? Ya kah? Apa dalam Quran tu ayatnya tu lah? Kada ingat lagi ulun ada ayatnya tu. Artinya napa nah? Bila kita ini nang handak bujur-bujur diberi Tuhan aja tu. Nah, tu. Kemudian pulang, wa fi riwayatin, iza aradallahu bi 'abdin khairan ja'ala fi tsalasa khilalin, faqahahu fid din wa zahadahu fid dunya wa basarahu uyubahu. Dalam riwayat nang lain, iza aradallahu bi 'abdin khairan, apabila menghendaki oleh Allah Ta'ala dengan seorang hamba itu baik, ya kah? Bila Allah menghendaki kita jadi orang baik, bila Allah Ta'ala memilih kita sebagai orang baik, ja'ala fi salasa khilal, Allah akan jadikan padanya tiga macam. Pertama, faqahahu fiddin. Allah akan pahamkan dia dalam masalah agama. Mengerti banar inya. Hah? Bila sakulah ni pandapatan, bila inya sakulah ni, masya Allah, inya capat menerima ilmu, katuju mengaji pulang, katuju balalajaran nih. Itu berarti Allah kehendaki dia orang baik. Yang kedua, wa zahadahu fid dunya, Allah akan zuhudkan dia pada masalah dunia. Nah, jadi bila Allah menghendaki orang itu baik, mesti dia itu kada tapi handak lawan dunia. Nang balabih-labih ni lah, bukan kada handak lawan dunia, talak tiga tu kada. Artinya napa ya? Inya kada tapi handak balabih-labih masalah dunia. Nah, qanaah aja. Napa nang ada-ada, inya kadada, kada apa-apa. Inya ada alhamdulillah, inya kadada pang kada apa-apa jua. Kada handak basaing masalah dunia. Nah, napa maksudnya basaing masalah dunia tu ya? Kada sampat lagi sambahyang bajamaah. Kada kawa lagi umpat pangajian. Kada kawa lagi sudah napa ngarannya ni lah, mangaji. Nah, itu ngarannya kita terperdaya dengan dunia. Sudah ada haja rumah, sudah kandaraan ada, rumah ada, ya handak haja kita manambah-nambah terus misalnya nih. Nah, sehingga kita ini bacari lawan dunia nih, sampai kada kawa lagi ulun guru ai. Anu, sibuk banar wahini. Di mana pian? Di pasar, mangapungi pasar. Alhamdulillah pang seminggu tu dapat haja 10 juta aja misalnya, 10 juta seminggu misalnya, luar biasa tu lah. Nah, tapi sembahyang berjamaah subuh haja, bilang subuh, bilang nang maghrib haja kawa. Rajin zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Ini kada kawa lagi sudah. Nah, itu berarti kita ditipu dunia. Itu Allah tidak menghendaki kita jadi orang baik. Ini hadisnya adalah, jadi Allah Ta'ala zuhudkan kita masalah dunia. Artinya, inya kada tapi handak banar kepingin berkecimpung masalah dunia nih. Dunia ini diambilnya seadanya haja inya. Cukup bulik sudah. Jaka maunjun tu lah iwak misalnya lima ikung kana sudah lah, cukup haja nih makan nih seharian nih, bulik lagi sudah, kada sampai segayungan dah. Nah, lah. Maka kalau inya zuhud kepada dunia, Allah akan palingkan hatinya katuju menggawi masalah agama. Zuhud lawan dunia nih, inya kada tapi handak lawan dunia, artinya inya handak akhirat. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Nah, akhirat lebih utama. Nah, apalagi kenapa ya walal akhiratu khairu wa abqa? Karena akhirat itu baqa. Nah, kekal. Inya mencari nang kekal. Kada mencari nang sedikit. Nah, jadi bila ada orang tu lah katuju pengajian, katuju belajar, katuju menuntut ilmu pulang, zuhud lawan dunia pulang misalnya, seadanya haja inya. itu berarti Allah menghendaki inya orang baik. Nah, apalagi wa bassarahu uyubahu, dan Allah memperlihatkan kepadanya akan aib-aibnya. Nah, inilah aib nih, dilihatakan Tuhan, kemaluan kita, kekurangan kita dilihatakan oleh Allah Ta'ala, sehingga kita kada lagi mengorek-ngorek kemaluan orang, sehingga kita nih mencari penyakit diri saurang lagi kebanyakan sudah, kada lagi sibuk nyambati orang, saurang tu pang sudah. Nah, orang tuh jadi kenapa nama nyambati orang leh? Kenapa maka kita tuh kadang-kadang menyambati orang? Karena aib kita kada kelihatan. Gajah nang di hadapan mata kada melihat, samut nang di seberang laut kelihatan jar. Mencari-cari aja kesalahan orang terus. Kekurangan-kekurangan orang tuh tahu banar inya. Padahal saurang nih behira bebau pada orang. Bakantut bebau banar. Bila ada orang bakantut, baunya ikam nih jar. Saurang bebau banar pada orang lagi. Nah. Ya kah? Maaibakan orang. Maka ini adalah penyakit orang awam lawan orang khas. Ketuju mencari kesalahan orang nih. Karena ya tadi tertutupi aib-aibnya. Jaka kita nih kan manusia nih lah, jurang mau handak tahu asal manusia nih satitik air mani aja nang jijik, banyu mani tu dibariakan lawan orang misalnya, handak kah pian jar. Kada handaknya manusia ini, kada handaknya orang. Tapi imbah Allah Ta'ala masukakan nih lah ka dalam sulbi, di dalam nang parut rahim mama kita, mani tadi nih, lalu jadi baharga. Imbah sudah lahir, apa nih, darah, imbah jadi darah sagumpal daging, imbah tu pulang diselimuti pulang tulang, imbah tu pulang dilapiki lawan kulit, warnanya putih, bungas pulang. Imbah lahir, barabut kita nah, masya Allah, anak pian bungasnya aja. Nah, gara-gara bungas, lalu mahina orang nang kada bungas. Gara-gara tampan, mahina orang nang kada tampan. Gara-gara hidung mancung, mahina orang nang mitak hidungnya. Nah, ya kah? Itu pang sudah. Padahal saurang gin kaya itu jua asalnya. Ya kah? Behiraan gin kita, ya am sudah hilang sombong sudah. Nah, tacirit misalnya. Nah, ini kenapa maka kita inilah pina baharat-harat tuh, kenapa ya Allah tutupi aib kita? Jakanya Tuhan perlihatkan aibnya pian, parai sudah, kita kada baharga lagi manusia nih sudah. Ya kah? Syukur banar nih lah, ya Allah. Jadi kita nih lah bila merasa baharat-harat, merasa pina asa sombong misalnya, ingatakan, Allah tutupi haja aibku nih. Mun Allah buka, iya am sudah. Nang tahu saurang kita, nang tahu lawan diri kita, kita pang sudah. Tuan guru misalnya lah, bebulang segalanya, rapi pakaian, kan. Imbah sudah di rumah, tahu aja kelakuan lagi saurang. Saurang aja nang tahu tuh. Kita lawan bini kita nang tahu, Allah Ta'ala nang tahu, kan. Apa nang disumbungakan baharat macam-macam misalnya. Harta ampun urang barataan, mobil baharat-harat menyiwa sakalinya, ampun kuitan jua, napa nang disumbungakan kita nih misalnya. Nah, jadi orang nang dikehendaki Allah menjadi orang baik itu, jar Nabi, ialah di antaranya Allah akan perlihatkan kepadanya aib-aibnya. Maksudnya, karena dia melihat aib-aibnya, maka dia tidak melihat aib orang. Inya akan introspeksi lawan dirinya saurang. Kemudian qala an Sahal bin Sa'din radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallam qala, wallah la ayyuhda bihudaka rajulun wahidun khairun laka min humrin ni'am. Wallah, demi Allah, la ayyuhda, sungguh diberi petunjuk, ya kah, bihudaka, dengan petunjuk engkau, rajulun, akan seseorang, apa, rajulun wahid, satu orang laki-laki. Kita nih lah, dengan sebab kita, lalu ada orang nang dapat petunjuk dengan hidayah kita nih, kita nih kawa memberikan hidayah lawan orang, Allah Ta'ala jua pang maksudnya itulah, maksudnya alhamdulillah dengan sebab kita orang kawa dapat hidayah. Ini ujar Nabi kita, khairun laka min humurin ni'am. Itu lebih baik bagi engkau daripada onta ya ni'am, unta nang apa? Yang merah. Ini unta merah tu larang harganya jar. Nah, mau unta biasa tu biasa aja, ini nang larang, unta nang larang banar. Nah, napa? Larang pada Alphard, larang pada Hummer misalnya. Bila kawa kita nih lah, bulah mambawai urang nih. Alhamdulillah dengan sebab kita urang ke masjidan. Alhamdulillah dengan sebab kita urang mau pengajian. Masya Allah, larang banar tu. Ke akhirat kita dapat kiriman terus. Jadi amal jariah kena. Nah, itu untungnya orang jadi guru nih lah. Untungnya orang jadi guru nih napa ya? Alhamdulillah. Apalagi misalnya guru ganal kaya Guru Sekumpul, misalnya kaya Guru Juhdi, misalnya hebat-hebat tu lah. Banyak orang nang bataubat gara-gara sidin misalnya. Bah, mengetek aja di dalam kubur nih nah. Inya sembahyang kita dapat pahala, inya bersalawat kita dapat pahala. Sebab nang pamulaan malajari itu kita dahulu. Nah, itu nang kita tahadus bin imat, alhamdulillah. Biar kita aja maajar misalnya napa Iqra, ya kah, guru TK aja nih kita nih. Tapi inya mengaji, nah rajin mengaji, semua nang Quran nang dibacanya itu kita dapat pahala terus. Alhamdulillah murid kita tadi kayaknya jadi guru inya. Nah, jadi guru, berarti inya bisi murid. Semua bacaan muridnya nang muridnya nih, kita dapat pahala jua, dapat bonus jua kita. Imbah itu pulang si muridnya tadi dia alhamdulillah maajar pulang. Tu guru TK aja malajari Quran. Apalagi malajari sembahyang, malajari puasa. Nah, itu keuntungannya. Jadi guru nih, alimun wa muta'allimun. Ya kah? Orang alim nih. Nah, jangan jadi PNS saja, jadi pegawai aja kan, kada begaji guru nih aja misalnya. Jangan. Gaji kita di akhirat. Gaji kita semakin kita tuha, makin sampai ke mati kita berbanyak terus. Amal jariah. Sekali aja kita membawai orang sembahyang misalnya tu lah. Alhamdulillah. Man dalla ala khairin kafa'ilihi, jar Nabi. Man dalla ala khairin kafa'ilihi. Siapa yang menunjukkan kebaikan sama dia menggawinya. Anu, masjid di mana yu masjid leh, handak sembahyang Jumat nih. Anu, sebelah sana tuh ada masjid hijau ini ngarannya Babur Rahmah misalnya. Nah, kita kada ke masjid, orang ke masjid, maka kita nang menunjukkan tadi inya sembahyang tadi kita dapat terus. Akhirnya inya saban hari sembahyang ke masjid dapat pahala terus kita. Nah, kakanakan pondokan nih lah. Nah, mun ustad nih kaya ini, kaya ini pang sudah. Guru nih lah. Guru ikam nih misalnya kaya ini, kaya ini pang sudah. Sini kada mengaji jauh, misalnya kadang-kadang nang ya baca kitab tuh bisa aja tasalah-salah jua, misalnya nang kada jelas nang barisnya misalnya, atau nang jadi-jadinya kurang tahu sidin, ya nang ngaran kada sakulah tinggi jua. Tapi ikam belajar bujur-bujur. Ilmu nang sidin bari itu ikam dabit macam-macam. Imbah itu ikam sakulah pulang. Hah, ke Jawa sakulah, ke Yaman sakulah, ke Mesir sakulah. Sidin tadi tu nang paling berjasa lawan ikam. Guru ikam nang di sanawiyah tu nah, guru ikam nang di SD tu nah, itu nang paling berjasa. Nah itu. Nah, jadi luar biasa orang nang jadi guru ni lah. Maka gembiralah guru-guru. Mudah-mudahan apa ngarannya kita barataan selamat dunia wal akhir. Itulah hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita sampaikan pada pagi hari ini. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberikan Allah Ta'ala, selamat dunia wal akhir. Amin, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim.